Toe faatalofa atu lenei vaega, ta, lenei vaega o le taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Atua. Faatalofa foi i le paia maualuga o Samoa loaloa i lenei vaega o le aso i so o se tafa i totonu o Niu Sila nei, Samoa ma le lalolagi atoa. Malo lava le onosai i lenei taeao fou. Malo le folau. Viia le Atua i Lana foai ma Lana tausiga i lo outou soifua ia ma so matou ola ua na taitai mai tatou i Lana faamanuiaga lea. Fai na tatou toe feiloai ai ma tatou toe fetapa'i ai i luga o le tatou polokalame o le Leo o le Faaolataga i luga o le tatou alaata o le Global Kingdom TV. Faapitoa le faatalofa i lenei taeao i le susu o le Susuga i le Faatonu, Susuga i le Feagaiga, aemaise le faletua faapea foi le nofo i alo, faapea le paia maualuga o le poa o le tatou alaata po o le TV, paaga ma uo ma e masani, aemaise luga o le Facebook Live o lo o i ai i lenei taeao, ia luga o le YouTube channel, malo lava. Malo le onosai, malo le folau, manatu lava le loto ma talitonu le agaga, ia ua sologa lelei le amataga o lenei taeao e ala i lona alofa ma lona agalelei. Faafeiloai foi i le tapuaiga mau a nai tuaa sinasina i maota ma laoa. Fea lava se mea o lo o maua mai ai le tatou faasalalauga ma le tatou alaata, ia ou te faatalofa tuu atu lou lima, tuu mai lou aao ta faafeiloai, viia le Atua lona agalelei. Aemaise le mafai ona faagaloina le auauna a le Atua i lo latou matafaioi tausi o le valaau lea i le Atua ina ia manuia galuega ma fuafuaga ma polokalame ma tiute ma faiva o lenei aso. Ia, viia le Alii, maualuga lona viiga i lenei taeao i le alafai mai ma le ia o lo tatou atunuu, ia, o lo o maualuga lana tausiga, ia faapena ona viia ai lona alofa ma lona agalelei. Tatou i ai i le iuga o lenei vaiaso i feau ma galuega ma tiute i le alofa ma lana tausiga le mavae. Pa tatou momoe ma malolo le po onapo, tatou feala mai e ese foi lenei taeao mai ananafi, na e te iloa ai le agalelei o le Atua. Ia lea ua tatou i ai foi lenei taeao i le tatou polokalame o le Leo o le Faaolataga, o le 26 lenei o le tatou polokalame. E le mafai na tuua, e le mafai foi na tatou vaoia, e le mafai foi na tatou tuua. O le vaega sili na taua lea o le soifuaga ma lo tatou olaga i le lalolagi lenei, e logologo puialii pea o tatou tagata e ala i galuega soosootauau auauna a le Atua, e le gata i Aso Sa, o lenei avanoa i totonu o alaata o lo o mafai ona tuuina atu ai, o le feau faamanatu, o le feau fagufagu, o le taulogologo. O le upu lea a Iesu na fai i le ausoo i outou atu e fai malama soo, ma tautau atu ma molimau atu. Fai mai lea lona faaiuga o le faitauga 28 o lo o i ai upu ia fai mai, Ou te ia te outou foi seia oo lava le gataaga o mea uma o le lalolagi. O tatou te iloa ai, o lona finagalo lea ma le misiona na afio mai ai, ia aemaise le finagalo o lo tatou Atua. Lea ua mafai ai ona tatou talanoa ma faasoa, ia e le o se poto po o se malamalama po o se loto o se tagata e faailoa ai sona lelei, a o lo tatou galuega o le faatonuga, o le feau lea na aumai e ao ona tatou faatinoina, e le o na o auauna a le Atua, o tatou uma na galulue faatasi. O le a le mea ua tofi, o le a le mea ua valaau ai tatou, o le vaega lea tatou te faia ina ia viia ai lo tatou Atua. Ia lenei taeao, ia o le a tatou amata se tatalo, ia na tatou talanoa ai lea lenei taeao i le tatou mataupu ua tatou i ai. E silisili ese lava lou alofa ma le agalelei, aua foi ua matou i ai i lenei taeao. Ia sa taumate lava i manatunatuga ma mafaufauga o le tagata faivavale ma le loto o le tagata popole ma atuatuvale i ni mea faapena ona fefei ai le agaga, na manatu ai lea pe aulia pe leai. A o lau polokalame ma lou finagalo, ia iloa e le tagata o oe o le Atua e aga, e ana le ola. O lau pule foi i lea aso ma lea aso. O lou agalelei te foai mai. O lo o ia te oe mea loloto o le olaga o le tagata ma le soifuaga i matou i le lalolagi lenei. A matou i ai i le taeao nei, o se vavega lou alofa ina ua matou feala mai i lou manuia ma matou feiloai ma se faamanuiaga tele o lenei taeao. E matou te momoli ai o matou agaga faafetai ma le faamanu ma le viiga i lenei taeao. Ia viia lou suafa ma faamanuina lau afio i lau tausiga lelei ma lou alofa tele mai ua mafai ai na matou feiloai i lenei taeao ma lau auauna faatonu susuga i le feagaiga. aemaise le Alii e le mamalu o le ofisa. Paia maualuga o nai o matou aiga ma uo ma e masani, auauna a le Atua, o lo latou matafaioi tausi, o lo latou valaau ma nonomanu i le lagi, ina ia manuia tiute ma faiva o lenei aso. Matou valaau faatasi lea. To maia lau faamanuiaga, aua le aliia le amatalia o polokalame aemaise le feau taumolimoli, le leo lava lea o lou finagalo ia iloa e tagata uma, ina ia latou taofi mau i le faaolataga ua saunia, ina ia matou tutumau ma le talitonu ma le faatuatua, ina ia oo mai lea aso, matou i ai i le manuia o lau afio, ina ia aua ne i faatamala ma faatalale, aua ne i tauleagaina la matou faatalitali, aua ne i faamaina lo matou faatali i le aso. Aua ne i pei o taupou le Alii e, ina ua faapena ona faatamala le tapenaga, ina ne i o matou manatu i lo matou malamalama ma le iloa, ae avea ma mea tauleaga ma faapena ona faalumalumaina ai ma faamaasiasi ai le tagata. Ae a matou faalagolago ma matou faamoemoe, fai mai lea o le tala lau, lau upu ma lau fetalaiga, e le iu vale lea tagata i lana faamanuiaga, i lau faamanuiaga ma le faatalitali atu. O tagata uma foi e faatali ma le faatuatua, ma taofi mau i au afioga ma tuutumau ai, fai mai laia e oo i le aso e faaolaina ai. Ua matou tatalo e momoli atu le tapenaga o lenei aso. Faamanuia tiute ma faiva ua usu ai lou atunuu ma ou tagata i lenei taeao. Manuia lenei atunuu i le alofa o lau afio. I ai lau faauuga le Alii e amata ai, le Alii e folafolaina o lau upu i lenei taeao. Amata e lau afio, faaiu foi mea uma e lau afio i lenei aso. Tumau maia lou manuia i luga i lenei taeao. Faia lou finagalo ma ia faataunuuina tusa ma lau valaau. Ia iu a mea uma i lou finagalo ma le viiga o lau afio lo matou Atua. E ala ia Iesu Keriso le mana o lou Agaga. Amene ma amene. Ia, viia le Atua lenei taeao. O le tatou na ua lugega o le tatou tusi faitau o lo o i ina le Mataio la gae Mataio le mataupu e ono. O le autū o le taeao lenei o te fia talanoa O le taeao nei ou te fia aumaia ma toe faamanatu i lenei taeao leaga o le taeao lenei o le autu lena o le leo o le faaolataga. Ae ua ou manatu o le a tatou talatalanoa e fitu ni vaega taua o lo o faapena ona i totonu o le Afioga Paia a le Atua e ao ona tatou malamalama ai. O aoaoga faavae na o le faaolataga, doctrine of salvation, ou te fia talanoa ai. E fitu ni vaega taua o mea nei o lo o faapena ona saunoa ai le Atua e tusa ma le tatau ona iloa e le tagata ma ia e faapena ona taofimauina e le tagata vaega taua nei. Leaga e tatau ona tatou malamalama ai i le uiga o le faaolataga na faia ma saunia e le Atua. E le na ona tatou tautatala pe tatou te tautau, ae tatau ona tatou malamalama i ana aoaoga faavae ma ona ina ia faatulaga ma faamautu atili i tatou e tusa ma le soifuaga o lo o tatou lo o e soifua ma tatou ola ai nei. E ao ai la na tatou malamalama lelei i ana, i ana fuafuaga ma ana polokalame i faavae mau leia ma aoaoga, aoaoga faavae ia o le faaolataga Keriso, aemaise le finagalo o le Atua na auina mai lona alo pele toatasi seia faataunuu le mea la i lona loto, se i faataunuu le mea la i lona loto, leaga o le Atua mafuta, le Atua o aiga, o le Atua o le tagata, o le Atua e faapena ona ma e fiafia, e fia talanoa, e fia mafuta. Lea la na ala ai ona tapena ma toe saunia ina ua faaletonu a pau le uluai tagata, ina faanoanoa lava lona finagalo, leaga foi o le masani sa i ai, e mafuta ma, ma le tagata na ia faia, e fiafia e talanoa, e fiafia e mafuta i lana, i lana, i lana tagata sa fai. Ma faapena ona la talatalanoa i le masani aʻi sa i ai. Ae peitai ane, ina ua ofi mai totonu mataupu o le agasala ma aafia ai le uluai tagata, na faanoanoa lona finagalo. Faanoanoa lona finagalo, ona e le manao, na afua ona faatino e le Atua ana fuafuaga mamao ma fuafuaga loloto lea i le lalolagi lenei ma tuu ai le tagata, o lona lea faatusa i le lalolagi e faia ai mea uma, ina ia ia faapena ona selesele le tagata i ana mea na fai, ia faapena ona soifua le tagata ma ia faaaogaina ana, ana fuafuaga mamao, o ana faamanuiaga i le eleele o le sami ma so o se vaega o lona lena finagalo sa i ai. Ae peitai ane, e le mafai na malolo ina ua tulia'i mai le lalolagi le tagata pito sili na leaga. Le tagata foi lea o lea ou te talanoa soo i ai, e le o sou fili le isi tagata, a o le tatou fili lea, lea tatou te valaau e ai le aso ma le taimi e matamata uma ai mata lau faatuatua ae taui e le Atua le fili lea ma faaumatia ma faaleaogaina ai. Aua foi o lo o faapena ona talanoa ma faamanatu mai ia te i tatou. Leaga galuega leaga lea, lea na afua ia ona va ai le Atua ma lana tagata, ona o lana galuega leaga ma le mataga ma mea o lo o ia faia, lea e oo mai i le aso, o lo o faaletonu ai lava le lalolagi i lana galuega leaga. A la o, ai te iloa oe, o lo o, ai te silafia foi Samoa i le taeao lenei, ua tuupoina lava e le Atua le iuga o le, o le, o le tagata po o le fili po o Satani ma lona Malo i le aso mulimuli, ina ia vaai uma ai mata o e ua toilalo ma e ua faamanumalo mai ai, ae se i taui e le Atua le tagata i lona toasa tele le faatusaina. Le ala foi lea laina aoao mai le Afioga Paia a le Atua i tagata ola uma, ia o ese mai le o ese mai lalo o le o le o le bondage le le lalolagi ana aoaoga ma ana mea uma mea ua faapena ona toilalo, ae foi mai ia te ia e manuia ai. Ia foi mai ia te ia. Le ala foi lea o le feau a le faaolataga, le gata i lenei polokalame, ia a o le o lo o faapena ona tau manuo e auauna a le Atua e fatafaitaulaga i so o se vaega i Aso Sa ma aso taitasi o le vaiaso, o le feau lava lea. Faamalosi, faalototele, toe timata le upega, ma toe tuutuu atu le loloto, le tofa ma le faautautaga e filifili tonu ai ina ia manuia ma ia sologa lelei mea uma, ma ia taunuu ai le taunuuga lelei e tusa ma lana valaau na valaauina ai. Lea la galega pokalame, sau loa i le faa, i lana pokalame mamao, na po, na poklei mai a le amataga i le, i le, i le feagaiga tuai le afio mai o le Mesia. Na poklei mai a pe na folafola mai a le amataga mai a le feagaiga tuai. Na te toe tapenaina le faaolataga mo le lalolagi. Na te toe tapenaina. Na ia folafola o le a whanau mai le tama. I nā le Kenese mataupu na e tolu o lo o faapena na talanoa fai ma le fai mai, o le a whanau le tama na te tuuimomomoina le ulu o le gata. Na folafola e nā i le Atua le mea lea, ina ia iloa e le alii o le lalolagi, ma ana iloa, e le o se, e le, e le umi na ia tū mai le tulaga lea. Lona uiga, o lo o agai mai le tagata na te faaumatiaina lona faamaualuga ma lona faasausili. I le pokalame alaga a le Atua na fai, ina ia mafai ona iloa e le tagata le alofa mulimulitai lea o lo tatou Atua i aso uma. E le mafai, lea la ua tatou i ai i lenei taeao, tatou talanoa ai i lenei taeao, e ala i vaega loloto ma aoaoga faavae nei o le faaolataga e tatau ona malamalama ai tagata uma lava. E ao ona tatou malamalama ai i tagata uma lava. O vaega ia e fitu o lo o i totonu o aoga faavae o le, o le faaolataga e tatau ona e iloa ma ou silafia. Tau na e silafiaina ma ou iloa. E tatau na ou malamalama, tau na tatou malamalama ai. O vaega foi nei, o vaega pito sili ia na taua i le siomaga lenei, ia iloa e le tagata pe faafefea ona tupu lea mea. Pe faafefea ona oo mai lea mea. A ia e ao ona malamalama, e ao foi ona tatou iloa, o la i totonu o lana upu. O le taua ia o le vaega. O vaega ia e fitu, o aoaoga faavae ia o le faaolataga. Muamua o le faamagaloga, lua o le tauamiotonuina, tolu o le, faa, o le faaleleiga, fa o le togiola, lima faapaiaina, ono o le ola fou, fitu vaetamaina i tatou. O vaega ia o le faaolataga e tatau ona tatou malamalama lelei ai, e toe aumai ai tonu e tatou ma tatou toe tilotilo totoa ai i vaega aoaoga faavae nei o le faaolataga Keriso e tatau ona tatou nofo malamalama ai. E tatau foi ona e iloa, e tatau ona e iloaina o lau identity ga e te tautino ai ma e faailoa ai i luma o tagata ma luma ina ua fai, ina ua e talia ua ou maua e ala i le maliu ma le toe tu manumalo o Iesu Keriso, e ala i le foai mai o le Atua o lona alo e saunia i tatou. E fitu foi vaega e faapena ona aumai e faailoa ai le tagata e le i taliaina le faaolataga, le iuga ma le tauina o lo o tau ai ma le silafaga a le Atua o lo o faapena ona naunau ai ia e liliu mai oe ina ia e malamalama. O vaega e fitu fai mai, o ia o se tagata nofo aitalafu i tagata ia e le i faaolaina. Muamua fai mai, o ia o se tagata nofo aitalafu, o se tagata solitulafono, o se fili, o se pologa, ua leaga ma le ola, ma ua le ola paia, ua oti, ma o se tagata ese ma e faapena ona mativa le manuia o le Atua. O vaega ia o le olaga o le tagata pe afai tatou e te le iloaina ma e le taliaina le faaolataga. A o ou te le talanoa la i le vaega, ou te fia talanoa i le taeao nei i aoaoga faavae ia o le faaolataga lea e i ai mea ia e fitu. A o le mea muamua lea le laa mai ou te faasoa i le taeao nei, o le mea tau o le faamagaloga. Le mea tau o le faamagaloga, forgiveness a le Atua. Tasi lea aoaoga faavae o le faaolataga a le Atua i le lalolagi e ala na auina mai lona atalii pele toe tasi, ina ia le fano se tasi. O i ina lo faamatala mai ai ia le vaega taua lenei lea la a tatou talanoa ai, o le mea tau o le faamagaloga. Fai mai le O le tagata gasala e na te manaomia le faamagaloga. I le avea ai ma tagata solitulafono, latou te manaomia se faamaoniga o le faamagaloga lena. Ona o lo tatou fili, ina ua fai tatou ma fili o le Atua, e latou te latou te manaomia lea le faaleleiga lena. E pei o i latou ua mulimuli ai, mulimuli latou te manaomia le ola fou, ona o i latou nei o tagata ese inā toe le gata te tagata ese ma toe matitiva, latou te le latou te manaomia le vaitaimi le vaitaimi ma le vaitau o le alofa tunoa o le Atua. Fai mai laia, O le elemeni lenei e fitu po o aoaoga faavae o le faaolataga o le galuega paia ia i latou ia te au, o le galuega paia ia latou te tau atu, tau mai ia i le itu paia o le faaolataga, o le itu faale, faaletagata o le faaolataga e pei ona tatou vaai ai, o le liliu lea atoatoa e aofia ai le salamo faatuatua ma le papatisoga a le Atua i le, i le soifua o le tagata. Fai mai le faamatalaga o le, lenei vaega ua tatou talanoa ai i le uiga i le faamagaloga. O lenei elemeni e fitu, po o aoaoga nei faavae o le faaolataga, o galuega paia ia a lo tatou, a lo tatou Atua e tau mai ai le itu paia o le faaolataga a le Atua. O le liliu lea atoatoa e aofia ai le salamo faatuatua ma le papatisoga a le Agaga Paia i le soifua ma le olaga o le tagata sa sese, sa leaga, sa faaletonu, leaga sa fai oe ma fili, sa fai au ma fili o le Atua. Ina ua tatou soifua ma ola i se olaga le manuia, leaga alai ona teena. Ae fai mai la le faamalamalamaga, faamalamalamaga muamua lea, Elemeni nei e fitu po o vaega ia e fitu na talanoa atu ai, po o aoaoga faavae ia o le faaolataga, o galuega paia ia lo tatou o lo o tau mai ai le itu paia o le faaolataga. O le liliu lea atoatoa e aofia ai le salamo ma lou ola faatuatua ma le ola faapaiaina ma le papatisoina o i tatou e lona mana lea. Ona oo mai lea fai mai, o aoaoga e fitu, o le faaolataga, o galuega ia e faia e le Atua pe a sao, pe a sao atu le tagata agasala ia Keriso ma avea Iesu e fai ma ona ola, fai ma ana, ma, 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 ma ana faatuatuaga, e fai ma faavae mau o lou soifua i le ola e faavavau i le manuia. Fai mai laia o le faamatalaga i le aoaoga o lo o faapena ona faamatala mai. O aoaoga nei e fitu o lo o faa, o le faaolataga o galuega ia e faia e le Atua pe a sao, pe a e taliaina, pe a e faatuatuaina, pe a e talitonuina Iesu e fai mou Alii mou Faaola ina ia faapena ona e malamalama ai i ona i ou tiute ma lou iloaina o faavae, o aoaoga faavae o le olaga faakerisiano, i le Atua ma Lona finagalo ina ia maua e oe, maua e au, maua e tagata faatuatua uma Lona manuia lea e saunoa ai, lea e fetalai ai. E ala i le tagata lea o Iesu Keriso. Afai la e tatou te faapena ona faalogo ma tatou iloa ma malamalama i aoaoga nei lea ua talanoa atu ai, o aoaoga faavae ia o le faaolataga i le Atua ma Lona finagalo tupito lava na faatinoina ai, fai uma e ia lana polokalame, faaaoga mai ai lona Alo, auina mai le Agaga e faataunuu atoatoa ai lea sa i totonu ia te ia, talu mai le aso ina ua faaletonu le uluai tagata. Lea la na alai ua faapena ona faamanatu lona uiga, e tatau ia te i tatou o galuega ia e faia e le Atua. O lana na pule faitoatasi, o lona na finagalo Samoa i le taeao lenei, e le o se mea e faapena ona faia e le tagata, a o lana lea galuega, lea na tatou vaavaai ai, le galuega muamua, lea na auina mai lona Atalii pele. E le gata na fanau mai o ia o le sau o ia o le auauna, ae sau o ia o le a? O le togiola. Na faailoa mai ai, o na o le Atua la, e le i faia se tagata le mea na, mea muamua na e tatau ona e malamalama. Le, le tau faamatala le auina mai o le loto faamagalo o le Atua i le lalolagi lea. Lea e te soifua ma ou ola ai. Le faamagaloga le Atua i le lalolagi, le faamagaloga le Atua i le tagata. Na o le Atua na, na te faia le mea lea e le mafai e faia e se isi. E le faia e se faifeau. Pe a e talia, pe a talia e le tagata le agasala, pe a talia e le tagata agasala le meaalofa a le Atua o le faaolataga e ala i le sala mo faatuatua ma le papatisoina i le Agaga Paia ma aveesea o ia e le Atua mai le lalolagi ma tuuina o ia iā Keriso ma faaee atu iā te ia le, o, le oa faaleagaga ua faailoa mai e, e mataupu nei lea la tatou talanoa i ai. E, e faailoa mai e mataupu nei la tatou talanoa. E fai mai le faamatalaga, pe a talia le tagata agasala le meaalofa a le Atua o le faaolataga e ala i le salamo. E ala i le salamo, e ala i lou faamaualalo, e ala i lou taliaina. E te iloa e loa iga, o iga e auala mai ai ma e malamalama ai. O le faamagaloga tele le Atua lea ua i luga i. O le taimi e te faamaulalo ma ou faamaulalo, ma e filifili e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, ua e ola, ua e manuia, ua ou maua le saolotoga, ua e komeki ana i loa ua leai, ua aveeseina le tasala sa i ai. Leaga o le Atua faamagalo lena. O le Atua faamagalo ina ua e salamo ma e faatuatua ia te ia, ma tuu atu lou soifua e te faatuatua ma e taliaina Iesu, o le ala lena le manuia i le faaolataga a le Atua ua ia saunia mo oe. Pe a talia na le tagata le meaalofa a le Atua o le faaolataga e ala i le salamo faatuatua, ia ma papatisoina loa oe i lona agaga, aveesea ai ia e le Atua mai le lalolagi ma tuuina atu oe faaee atu i taua ina ia maua le lua mafutaga ma le tatou mafutaga vavalalata ma Iesu Keriso lona Alo. E maua ai la inā ma mafua i loa ona tatou maua le vaega taua faavae e fitu o le faaolataga. Maua ai taua, maua ai oe, maua ai tagata uma. Tatou mai lea i le tatou autū i le taeao lenei. Ia po o le vaega muamua lea la tatou talanoa, e le talanoa ma mea ia e fitu. A o lea la tatou talanoa i le mea muamua lea. O lo o tatou, o lo o i ai i le taeao nei, o le mataupu muamua lea la tatou faasoa i le taeao nei, ia tau o le faamagaloga, forgiveness. O forgiveness. O se faama, o se faamaoniga mataina e aofia ai le meaalofa a le Atua o le faaolataga, o le faamagaloga lea o agasala, o le olaga ua mavae o le tagata agasala ua faamagaloina e le Atua. Ua faamagaloina. Mai ia le Kenese e tau le faaaliga, o le tasi lea doctrine o laga, o laga aoaoga faavae, talanoa ai le Atua i le tagata agasala ia iloa, na te iloa, ia malamalama, ia iloa e le tagata lea, ona malamalama i le Atua ma lona finagalo, ia faamaulalo se i faamagalo mai e le Atua laga e le mafai e se tagata ona faamagalo, e le mafai e se faifeau, e le mafai tatou na faalele o le Atua e faataunuu. A o ia lea e ona le feau, lea o le a tatou talanoa ma tatou tilotilo i le tasi lenei isu pito sili na ogaoga i le lalolagi aemaise le tele o kerisiano aafia ai le mea nei tau le le loto faamagalo. E talanoa le upu faamagalo, ae le loto faamagalo. E loto masalosalo ae le loto faamagalo. A lea la tatou talanoa i le taeao lenei, e faapena ona faamanatu le feau lenei le doctrine po o po o aoga faavae nei o le faaolataga o lo o manaomia e le Atua lou malamalama ma lou iloa e tatau ona e soifua ma ou ola ai. Ae le Mataio le mataupu e 6, 14, 15 lea i le upu na Iesu e outou faamagalo atu. E aumai le fuaiupu 14, Auā afai tou te faamagalo atu tagata iā latou agasala, e faamagalo foi outou e lo outou Tama o i le lagi. Ae afai tou te lē faamagalo atu tagata iā latou agasala, e lē faamagaloina foi e lo outou Tama o i le lagi a outou agasala. O lea talanoa vaega lea pei ona ou fai atu, o le isu po o le tasi lea vaega pito sili ona ogaoga, e aofia uma ai lava tatou, e oo lava i le kerisiano, e i ai taimi e faapena ona vaivai ai lo tatou talitonuga i le faatuatuaga lea. Leaga o lea ua fetalai ma saunoa le Alii i le mea nei, e tatau ai ia tatou ona tatou faatinoina lena faamoemoe maoti ma le maumaututu o lo o talanoa ai le Afioga i le Atua e ao ai ona tatou faia. A tatou faia la, e ao ona tatou malamalama ai la, e faafefea la ona i, ma ia e mautinoa, ua uma na saunia e le Atua mea lea sa faapena na sa tapena ma tapenapena e le Atua lona alo ina ia faataunuu le mea lea, ia oo ai tagata uma i lona manuia, ia iloa e tagata uma le agalelei ma lona alofa tunoa ua auina mai ai, ina ia leai se tasi e fano. Ina ia leai se tasi e fano. Faalogo la i le faamatalaga o le, o le uiga ma lana faataotoga lena. O se faamanuiaga ma mataina ma le matautia lena. E aofia ai le meaalofa a le Atua o le faaolataga, lea na saunia i luga o le la e Iesu, lea na auina mai lona atalii, o le faataunuuina lena o le misiona, o le vaega lea o le faamagaloga a le Atua i le lalolagi muamua na auina mai lona atalii pele muamua ina ia faapena ona momoli mai le, le ata o le faaolataga i le lalolagi lenei. O le vaega muamua lena o lana faamagaloga na auina mai lona atalii pele toatasi. Ina ia iloa e le tagata ma mautinoa e le tagata ma ia talitonuina le tagata, e pau lea o le olataga o le tagata mai mea uma na faaletonu ma leaga ai lona soifua, o Iesu Keriso le vaega muamua. A talia la e le tagata le mea lea, ona maua lea e ia le faamagaloga lea ua uma, ua uma, ua uma ona saunia. O le pau le mea lea e tatau ona faataunuu, e ao ona tatou taliaina. Leai, e le o le iloa, e ese lou iloaina, a o lou taliaina, o le mea taua lena. O le Mataio le 6 na tatou faitau ai, o le vaega sili lea ona aafia uma ai tagata uma. Fai mai le tala a le Tusi a Mataio latou, afai tou te faamagalo atu tagata i mea tou te tiga ma mea leaga e fai, faamagalo mai foi o ia ia te i tatou. Faalogo foi laia. Faalogo foi le faiga o le saunoaga ma le fetalaiga a Iesu. Ae afai tou te le faamagalo, e le faamagaloa foi tatou. O le ki atoa o mea uma o lo o aoao mai ai le Afioga a le Atua, o lou iloa o le faaolataga a Keriso, o le vaega lena o le faamagaloga a le Atua i le lalolagi lenei o tatou i ai. O le afio mai o le Faaola ina ia talia e tagata uma ma faamaualalo le loto o tagata uma ma latou taliaina. O le vaega muamua lena o le faamagaloga a le Atua ia te oe, ia te au ma tatou uma i le lalo ina ia malamalama. O le olaga, o le olaga tuai ua mavae, o le tagata agasala ua faamagaloina, e tusa lava po o aafiaga sa i ai, e le toe aafia ai lona soifua. Aisea? Ua faamagaloina, ua aveeseina, ua faamamaina, ua leai se mea. Ona o lana fetalai, ona o lana pokalame lea ua fuafua mo le tagata. Sa tatou le iloa uma le mea lea, sa tatou le malamalama mai. Ae ina ua tatou iloa lona alofa tu, loloto tu le noa lea le Atua, ua ia folafola mai ma faamanatu mai, o lo o i ai totonu le faaola, o le, o le auina mai o le alo pele o Iesu Keriso, ina ia faataunuu le faaolataga ma le finagalo o le Atua i le lalolagi, a lo o afifi mai i ina le mea ta'u o le faamagaloga le Atua i le lalolagi lenei o ta i ai. Le la la e faalogologo mai le taeao nei lau kerisiano uma lava ma e o lo o faapena ona faatalale pea lo latou soifua, ia e faamautinoa pea lau talitonuga ia te ia. O le, o le vaega muamua o le faamagaloga na auina mai lona alo ina ia tatou taliaina ma faatuatua ia te ia e auala mai ai le faamagaloga ga lo tatou Atua ia te i tatou. O le olaga tuuina atu ua tu tuai ua mavae o le tagata na agasala sa i ai ua faamagalo ua tusa lava po o a mea toe tutupu i le soifuaga o ta soifua ma ola ai. Leaga o lau faaolataga e le se mea e lusi e le maʻimaua. Ae faamaualalo lou loto, faamaualalo lou loto i luma o le Atua ma e faapea atu tama faamaualalo lenei aso. Faamagalo mai au le tagata sese. Aisea? E le toe ua uma na fai. Na ona e faamaualalo lou loto faafofoga le lagi, faamama lenei aso. Aua ua uma tagata uma lava. E le na o se vaega, le na o Isaraelu, e le na o tagata kerisiano na fua i ai le lalolagi atoa, a tau lalolagi o tagata soifua uma. So se tagata lava la, e oo le tagata e le talitonu, o le taimi e te talitonu ai ma e faamaulalo, o ko meki ala e ese le Atua, galo atoa te toe fiu e saili, au mea sese ma mea leaga e fai ma e toe fesili le manatua ai se, fai mai ou te lafo a tatou mea leaga uma i le mea loloto o le sami e te le toe manatua. Na te faagoto le moana sausau e le toe iloa e tagata, na te le toe manatua. Ai le alofa tele na o lana faamagaloga. I lona faamatalaina o le uiga atoatoa o lenei vaega, ua tapunia, muamua na, ua tapunia le faitotoa tuai, ua susunuina le olaga tuai. Ua tapunia le faitotoa tuai ma ua susunuina le olaga tuai i le malosiaga o le maliu a Keriso e ala i le faaolataga. Ua e maua mai Samoa le uiga o le, o le, o le, o le, o le, o le, o le afio mai o Iesu Keriso i le lalolagi. Na afifi mai i le mea tau o le faamagaloga a le Atua i le lalolagi. Fai mai le faamatalaga o lona faamatalaga ma lona uiga atoatoa o lenei vaega, ua tapunia le faitotoa tuai. Ua susunuina le, le olaga tuai i le malosiaga o le maliu o Keriso, o iga muta loa iga le mataupu o le agasala. Aisea? Ua le toe ola le agasala. Ua le toe ai se malosi o le agasala. Ua le toe pulea le agasala le tagata, a ua pulea le tagata le agasala. E ala ona ua e talia Iesu ua ia te oe le atoatoa o le faaolataga o le Atua i le lagi lana misiona alofa na auina mai ai lona alo pele ina ia magalo oe magalo au, talia e tāua le faaolataga ua i ai totonu gā ma le faamagaloga a le Atua ia te oe ma au. Pau lava le mea e manao ai le Atua o lou valaau. O lou valaau atu ia te ia. Lea ua i ai le tatou puluvaga o Iesu Keriso e ala i lona mana. E ao ona o tatou e tupu loa se mea tele lava i lou olaga ua e faaletonu, ua mua e vaai i le tagata i le tilotilo i le tagata pe faapei. A o le mea muamua e tatau ona fai, o lou faamaualalo i luma o le Atua ma e faatoese atu i le Atua, pe na e faalogo le upu i le taeao nei fai mai le tala i le Tusi a Mateu, afai e te faamagalo atu le tagata, e faamagalo mai foi le Atua ia te oe. Oe le te faalogologo mai e ia te oe le mea tau le loto faamagalo, ia e mautinoa ma faamautinoa i lou loto i le taeao nei, o se vaega sili leagaleaga o lo o galueina e le tiapolo i aso uma o lona olaga i o tatou olaga ma le siomaga o le lalolagi o tatou i ai, o le mea tau o le loto le faamagalo as a bitterness, unforgiveness. Ae te iloa oe, ae tilotilo i ai i le Atua silisili ona oona le mea na fai i le lalolagi, ae vaai le mea na fai. Sese le lalolagi, agasala le lalolagi, ae fai mai ua ia auina mai lona atalii pele sau tu mo le lalolagi. Sau e tali atu le toasa lea o le a palasi ae tu atu le atalii i le lalolagi, tali, tali le mamafa o le sala sa tatau ona oo ia taua, ae ua sui, ua feliuaina, ua liliuina e lona alofa tunoa na auina mai lona atalii pele toatasi ina ia magalo tagata uma na afifi mai e le mea tau le faamagaloga a le Atua. E ala i lona alofa tunoa ia Iesu Keriso i le lalolagi lenei, na tu ai ia te oe, tu ia te au. Mea la lea, so o se tagata loto le faamagalo, e fake lou le faamagalo nei. A e faataga le Atua pe afai e te talitonu lou loto i le Atua, o i ina e fanau mai ai le mea tau o le faamagaloga e matuā tupu mai totonu, e galo ai mea uma e le toe manatua. Le ala foi lea na fai atu lau tala e fake le faamagaloga, e te toe manatua, leaga lea e te faia. A e toe liliu lou mafaufau ma e toe faasaga, a e taliaina Iesu le ma Alii ma Faaola i lou soifua, ua i ai totonu ngā ma le faamagaloga lo tatou Atua i lou soifua ma lou ola. Le ala foi e faigofie ona e faamagalo atu le tagata, magalo e te le toe manatua. E faalogo e le faamatalaga lea na talanoa i le taeao fai mai, lana faamatalaga, o le tala, i lona faamatala, i lona faamatalaina la i le aotelega o lenei vaega fai mai, ua tapunia le faitotoa tuai, ua susunuina le olaga tuai, ua faapena i le malosiaga ona o le maliu o Keriso. O le talaaga o lona soifuaga sa i ai leo e le o toe i ai, ua avea o ia o se Kerisiano i le aso muamua na suia ma faamagaloina ai ana agasala e le Atua le Tama. O lo faalogo ai le manaia o le mea lea. Mai, o le talaaga o lou soifua sa i ai, e manatua e tagata le talitonu. A o lona silasila ua leai se mea o ia te oe pe afai e moni ma le atoatoa lou loto faamaualalo i luma o le Atua ma e faapea atu, o au le tagata agasala. E le o se mea e faapena ona e faia ina o se aso tasi. Taimi uma e uma lenei aso tama e silasila e leai se mea e lilo lau silafaga o e faamaualalo lenei aso se tua o se aga se gagana. Faamaualalo, faamagalo au le tagata sese. Haleluia. E ese le manaia, e ese le le foi le, le matagofie foi o ia vaega taua i le soifuaga o lo o faapena ona aumai ai lagona lelei na. O lagona o le alofa, o lagona silisili na o lo o faapena ona fa, i le aumaia ai le alofa tunoa o le Atua. Aemaise la e tilotilo la i ai. E ala ona faigata ona iloa e tatou le lelei ma lona alofa ma lona agalelei i aso uma o lou soifua ma lou ola. Faigata ona e malamalama ma e taliaina, leaga e le i aveesea lava. Ae faalogo e fai mai, o le talaaga o lou soifuaga sa i ai, e le o toe i ai. Aisea? O komeki lava le pai mai o lana faamamaina. Aveesea, matuai totally cleanliness of le Atua i o tatou olaga i aso, le aso e te tu ai luma ma e faapea atu, lo matou Tamai Iesu alofa o au o le tagata agasala. Mai lava i ia taimi mea leaga e tele na ou faia, ua ou faamaualalo. O le taimi lava e tupu ai le mea na, e te faia ai le mea na, e le faatali taeao, komeki lava le afio mai o lona mana, faapena ona aveese mai ia te oe. Avea le mea afe mai le faamatalaga o lou soifuaga tuai e le o toe i ai, ua avea o ia o se Kerisiano faafouina. 2 Korinito 5:17 fai mai, o se ui a Keriso faauta ua mavae mea tuai, mea kouga le talanoa i ai le aposetolo, ua mavae le olaga tuai, ua uma le olaga tuai, ua le o toe soifua oe le olaga tuai. E te soifua se olaga manaia ma se soifuaga fou ma se olaga manuia. E fou lou ala mai lea taeao e ese foi ananafi mai nei taeao. O le uiga lea o lona alofa tunoa, ma le uiga foi lea o le faaolataga, ma le uiga foi lea o le faamoemoe soifua maua ua auina mai ai e le Atua i tatou, ina ia malamalama i le alofa o le Atua na auina mai le mea nei, ina ia maua e tagata uma le faamagaloga. E le o toe i ai oe le olaga tuai. I le aso na e taliaina ai Iesu e fai mo ou Alii ma ou Faaola, okomeki a le ia ma le faamagaloga a le Atua ia te oe ma au. Amen. Aisea? O lana na faamoemoe. I le galuega mataupu 22 fuaiupu 16, fai mai le faamatalaga, e ala i le faamagaloga mai o le lagi ua tafi ese ai agasala a le tagata. O lenei foi, se a le mea e te faatuai ai? Tulai ia ma ia papatisoina oe, ma ia fufulu eseina au agasala i lou valaau i le suafa o le Alii. Amene. O le lauga lena a le Aposetolo Paulo. Fai tonu lau faatuatua. Le a mea faatuai ai? Le a mea te taofiofi mamau ai i aoaoga? Le a mea te taofiofi mamau ai i mea o lenei lalolagi? Le a lona aoga? Ae le tu ia i luga ma e faapena ona e valaau atu i le Atua faamaualalo lou loto. Pau lava lea o le suafa e mafai ona e maua ai la le mea lea o le faamagaloga. O Iesu Keriso. O ia lea e te maua ai le faamagaloga a le Atua i lou soifua ma lou olaga, pe afai ua e taliaina o ia e fai mou alii mou faaola, ona e maua ai lea ma le faaolataga Keriso faatasi ma lana faamagaloga. Ina ua faapena na ofoina atu lou soifua ia te ia. Fai mai le aposetolo i le faaipuga 10, o lenei foi, se a le mea e te faatuai ai? O le mea lea ia kākou. O le mea foi a lea e tele na lack ai pe faapena ona faatalelei ai pea. E faatuatuai lava ona o le mā. E faatuatuai ona o le le talitonu. E faatuatuai lava ona o le feteenaiga o te le o ese o au ke le fiafia i le tagata lela. Ua avea lou le fiafia i o, ua avea lou ita i o, ma mea ua le maua, ma e le talia ai le uiga o le feau le manaomia o lou taliaina o Iesu, ua e taliaina ai ma le faamagaloga o le Alii ia te tatou. E magalo ai mea uma, mea uma sa faia i le loloto ma le mataga, mea lava, le a le tuaiga mea te faia, le a le tuaiga uiga leaga mataga sa e soifua ma ou ola ai, o le aso e te talia ai Iesu e fai mou alii mou faaola, avea o ia ma le faaolataga i lou olaga, o le aso foi lea fai mai e auina mai ai ma lona faamagaloga ia te oe. Fai mai le aposetolo, mai, o le a ea le mea e te faatuai ai? Tu ia i luga ma ia faapena ona papatisoina oe, ma ia, e, ma ia fufulu eseina au agasala o ai e faia, fai e mai e le lagi e le ala lea i lou valaau atu. A e le valaau la, a e le saili atu i ai, ma e le faatoga atu ai, e leai lava la se mea e tupu, tumau lava la oe i le mea o lo o e i ai. Ae afai tatou te faapena ona faataunuuina e tusa ma lona finagalo e te manuia ma ou manuia. E ke le kau alu totogi se fia sefulu afe ke valaau ai. E te alu a oi o tulivae ma lou loto faamaualalo mai tala le aposetolo. O le a ea le mea faatu ai, na e tu i luga te valaau le suafa o Iesu, seia auina mai le faamagaloga ia te oe, seia fufulu ese au agasala, seia faamamaina tatou sese, seia taliaina Iesu e fai ma Alii ma Faaola, aumai faatasi ai ma le faamagaloga a Iesu i lou soifua ma lou ola, ina ia manuia i taua. Ina ia manuia i taua. Amen. E leai lava se mea faigata, e leai lava se mea faapena ona ae mafua ona tuai, e mafua foi ona faaletonu o kākou lava. Isaia lona mataupu e muamua, e 18, mai ua sinasina e pei o le kiona. O loo faapea mai, o loo faapea mai Ieova, omaia i nā tatou filifili ia, e ui lava ina pei o le ofu mumu a outou agasala, sinasina ia e pei o le kiona, e ui lava ina mumu, e ui ina mumu, ia e pei o le ulu, e pei o le ulaula, e avea e pei o le fulufulu mamoe. Fai mai le faamatalaga a Isaia lena i le tusi lea na tatou faitau agi, i le Isaia lona mataupuga muamua o lo o faamatala mai, ese le manaia, o le faamagaloga a le Atua, ia e iloa ai, o lo o faapena ona faamanatu mai ia te i tatou le taua na o lana faamagaloga ia te oe. Pepa 18, Puna 18, fai mai, o lo o faapea mai Ieova, omaia i nā tatou filifili ia, e ui lava ina pei o le ofu mumu a latou agasala, e sinasina ia e pei o le kiona, e ui lava ina mumu ia e pei o le ulaula, e avea e pei o le fulufulu mamoe. Afai foi tou te gauaʻi mai outou, faalogo ia te au i ia mea lelei o le laulau, o le laueleele, Ae afai tou te le mafai ona outou ona outou fouvale e faaumatia ai outou i le pelu, auā e ua fetalai mai ai le Alii. O le tala Isaia, faalogo e le upu le faamatala mai i, e iu lava pei o le mumu, pei o le sinasina o le kiona, pei o le mumu, ua faatusa i mea ua matuā, ua matuā tuloua, ua matuā ogaoga le agasala. Ua matuā luluti tiga o le agasala, ua matuā osaosa le utu o le agasala. Ae fai mai lana tala, afai, afai e iloa e le tagata foi mai ia te ia, ona ala ia, ona faia lea e ia. Vaai e le manaia, leaga o ia lea e talanoa ai, o le Atua na ia faia le mea lena. E le faia se tagata, e le faia e se isi lava, e se faifeau tulou, e le faia e se tagata. O ai lea tatou te talanoa? O lo o talanoa le aoaotelega o le na faia mea uma. O ia o lo o i ai le faamagaloga o le lalolagi atoa lenei ma tagata taitoatasi uma, e oo lava i mea uma, e oo i manu ma mea uma lava, i ai le faamagaloga a le Atua, ia te ia foi le faamanuiaga. Fai mai le faatusa a Isaia ia, pei o le, fai mai e pei o le ie mumu. E pei o le ie mumu a outou agasala. Tilotilo la i ai le uiga o le faamatalaga. O le tala lea a le Atua na ave a Isaia na ave ia Isaraelu i lo latou ola agasala sa i ai. Ma le taumafai e faapena ona faamatala le alofa o lona, lo latou Atua i le alofa aliali ma le alofa tuliloa a le Atua i le Isaraelu lea, po o le a le faigata o mea o latou faia ma le lē usitai ma le lē faalogo. Ae fai mai le tala Isaia, ae a tou foi mai, ou te faia lena. Ou te faia lena. O le feau foi lea mo oe Samoa i le taeao nei, po o ai lava le tagata o lo o maua lenei polokalame i lenei taeao, o le lui foi lena ia e iloa, o le, o le vaega muamua lea o aoga faavae o le, o le faaolataga Keriso, o le mea tau o le lot, o le faamagaloga na mai mai le lagi, e le Atua le Tama e ala i lona alo, talia e oe le faaolataga, aumaia i totonu ma le faamagaloga. O le a le ituaiga loloto, ua mumu sinasina le agasala a le lalolagi ae fai mai, a iloa e le tagata foi atu. E mei pei o le sinasina o le kiona o ka. A o le Salamo 51 fuaiupu 7 fai mai, Ia e faamamā ia te au i le isopo, ona mamā ai lea o au. Ia e fufulu mai ia te au, ona sinasina ai lea o au e sili nai lo le O ai lea tautala i ai? Le uiga lea o le feau i le taeao nei, Samoa aemaise le atunuu pele, paaga ma uo mea masani, e le faia se tagata le mea nei. E faia e le Atua. O le tatou galuega, tatou te momoli le tagata i le Atua ina ia iloa ona faamaualalo seia faata, seia auina mai lana faamagaloga. O le taimi lava e auina mai le tagata, le taimi e talia e le tagata le faaolataga, o le taimi foi lea e gaioi mai ai le mamana o le Atua na te faamamaina le ipu, na te faaaogaina. Pei ona ou fai atu, e le iloa e le Atua lau agasala pe afai e faamaulalo lou loto i luma o le Atua i lou loto atoa ma lou tagata atoa ma lou malosi atoa, te faapea atu ai, Lou Atua e, o au o le tagata ua agasala. Leaga e le faia se tagata o le feau na o le taeao nei, o le vaega muamua na o le aoaoga faavae o le faaolataga Keriso, o le mea tau o le faamagaloga na mai le lagi. Na aumai le lagi, na auina mai e le Atua lona Alo ina ia faapena ona talia e tagata uma, ma faapena ona faamagalo le agasala o le lalolagi uma, ma tagata taitoatasi uma, ina ia iloa e tatou. Ua aveeseina foi ana agasala ia te ia, e pei ona mamao sasae ma sisifo. Salamo na 103 fuaiupu 12 fai mai, E pei ona vavamamao o sasae ma sisifo, faapea foi ona faamamao e ia ia te i tatou o a tatou soligatulafono. A e malamalama la i ai i le i vaega aoaoga faavae o le faaolataga Keriso, ia e vaa, ia e te loa foi ma e mautinoa lelei ai, o le uiga o le agasala ma mea tupu ma mea o le soifuaga o le tagata solitulafono, a oo lana e iloa le alofa tunoa o le Atua, faafapena fai mai faavavamamao mai ma oe. E te fiu e toe fesili, e te fiu e te toe saili atu ai, ua na le iloa, ua na aveese, ua na faamamao o lana galuega. A le galuega taua e moomia i totonu o le faaolataga o lou faamaualalo. So se tagata lava e faapena ona sagai mai e talia Iesu, o le loto faamaualalo seia afio mai, leaga o le mea patino na a le Atua, o lana matafaioi na o le faamagaloga taua, a o le tapitolaau o le faamaualalo. Alaga alaiga, o lou taliaina la o Iesu e fai ma Alii ma Faaola, e le gata o lou taliaina o Iesu e fai ma Alii ma Faaola, a ia e taliaina ai foi ngā ma le faamagaloga le lagi ia te o ai le faamagaloga o lo tatou Atua ia te tatou. Salamo 132 fai mai, ua ia faavāvā mamao sae ma sisifo o a tatou soliga tulafono, o ka se aulelei, o ka se manaia, o ka se lelei o lenei Atua ia te oe ma au. A na tuu nei lona toasa, faapena lona uiga e leai se se sao mai lenei taeao. Ae o lona alofa tunoa e ala i lona alo ua faapena na suia uma ai mea uma. Le uiga lea leina aumai le feau tatou te o ma le loto faamaualalo. Ua faatoilaloina ana amioleaga, ua lafo foi ana agasala i le loloto o le sami. Mika e 79 manaia, e toe alofa mai o ia ia te i tatou, e faatoilaloina a tatou amio le tonu, e te ifo foi ia latou, e te lafo foi, fai mai, e te lafo foi ia latou agasala uma i mea loloto o le sami. Glory Jesus. Ai o Samoa i le ogaoga ma le loloto o le alofa lena o le Atua, e matuai aiaina o tatou loto pe a e lagonaina lona lelei lea na te faamagaloga. E te loa e te le maua se tagata lea tuaiga alofa. E te le iloa mai se isi tagata, ae faalogo ia i ana aoaoga ma ana tusitusiga ma ana fetalaiga i ana afioga, e ese le ogaoga e taua tele ia te oe ma au. Pei ona talanoa le Mika e 7 fuaiupu 19, e toe alofa mai o ia ia te i tatou, faatoilalo e ia a tatou amio le tonu, e te lafo foi a latou agasala uma i mea loloto, i mea loloto le moana sausau o le sami. Oh ia, fio lae le matau, ese le lelei o le alofa o lenei Atua ia te oe, ia te au, ia tatou uma. E fai mai le aposetolo e tusa galuega, e se a le ala mea te faatuai ai, e se a le mea te faaumiumi ai na e finau ma lou Atua i ou loto, lou agaga, ma lou olaina, ma lou le talitonuina pea o lona finagalo. Isaia e 44 fuaiupu 20 fai mai, ua na soloia se la, ua faapena na soloia e sea, mai ua ou soloia ou solitulafono e pei o se ao, foi mai ai ia te au, auā ua ou faatuina oe, ua silisili ese. Vaai oe le matagofie, fai mai, ua ou soloia e se au solitulafono e pei o le ao, foi maia, foi maia. Samoa le augani, le tusi a Isaia, 44:22. Ua ia soloia e sea ta amioleaga loloto lautele maualuga tuaiga leaga eseese fai mai, ua ia soloia e sea le mea na pei o le ao. Ae fai mai le ma le upu fai mai ia foi maia, foi maia. Faamaualalo ia o tatou loto ma foi maia, talia lona avalaau ma lona alofa tunoa, tatou te talia lana faamagaloga, e te manuia ma ou, ua ou manuia ai, e te soifua se soifuaga lelei, ma oo ai taua i le manuia o le Atua, pe afai tatou te e taliaina ma tatou faatuatuaina lona agalelei lena, ona maua lea i tatou tusa ma ana folafolaga ma ana fetalaiga ina ia aua ne i tauvaleina. Tele o le aso o le Atua o lo o agai mai, o se aso faigata tele, o se aso e le mafai e se isi na tu ai. Ae ese le manaia pei ona faamatala e Tusi a Faaaliga, Tusi a Tesalonia, o lo o faamatala, e pau lea o le tagata, na o le tagata ua i ai le Keriso, ua i ai le faamagaloga, e faapena ona i ai le saogalemu, le loloto ma le ogaoga o mea uma o le a tutupu i le lalolagi, e leai se isi na iloa, ae o le tala Tusi Paia, o le aso lea fai mai e feoloolo ai Sotoma ma Komoro. O le aso lea e feoloolo ai mea tutupu muamua, nai lo le aso o le Atua. O se aso faigata tele. E le alofia, e leai se se sao mai pe afai lena, E le taliaina e oe le faaolataga Keriso e faapena ona i ai totonu ma le faamagaloga o lo tatou Atua ina ia manuia i tatou. Ona ona pō ma le ma lena tausaga ua fetale mai Ieova e saili ai le amio le, le amio le tonu a Isaraelu, ae leai, e sailia foi agasala a Iuta ae le maua. Auā ou te faamagalo atu ia te i latou e ua faatoilaloina e au. O le feau na ave ia Isaraelu e faamanatu ai ua lafoaiina ma faapena ona tuuaina i latou ua aveeseina. Ae fai mai laia, fai mai o le aso lea, ou te toe faapena ona aveeseina ai lo latou amio le tonu. La sa, latou saili mai latou agasala ae le maua, auā ou te faamagalo atu ia te i latou faapena ona faatotoeina o atoatoa uma i latou o totoe, o latou ua faapena ona i ai le manuia, ua ou faamagalo, ua ou faapena ona tapena, ua ou saunia, ua ou tapenaina lou alofa faamagalo e faamagalo Samoa ma au ma le paaga aemaise le tatou uo ma aiga ma oe e le i iloa le faaolataga o lo o e faatamala a o iloa foi le faaolataga a o e faapena ona e faatalale o taalo pea le tatou te talanoa le tatou te talanoa o le auala lea o le aoaoga faavae lea a le, a le, a le faaolataga e tatau e tagata uma ona faia. Aisea? Leaga o le uiga lea o le alofa tunoa o le Atua, e le sao atu se isi. Fai mai le tala Tusi Paia, e le sao atu se tasi i le Malo o le lagi. Fai mai e le ila le pona le manuminumi o le tagata ua faamamaina. O le faamamaina e fai i le taimi lea ta te i ai. O le taimi lea e maua e oe le soifua ma le ola, o le ta avanoa lelei lena. E te faatagi ai i le Atua o le na te mafaia ona faatinoina i Lona mana e ala i Lona Alo Iesu Keriso e mafai ai ona faat... A tatou faatalale e oo i le aso lea, e leai se alofaga o le tagata faatalale, e leai se alofaga o le tagata faatamala, e leai se alofaga o le tagata e iloa le Atua i lona loto, lona mafaufau ae le taliaina. Lea la e i ai le faamatalaga ma toe faamanatu ai. Fai mai le tala a le Tusi a Isaia na 38:17 mai faauta, ua suia lou tiga tele i le filemu. Na e finagalo e laveaina au i le lua e faaumatia ai, auā ua e lafoaina au agasala uma i lou i ou tua. Amen. Aleluia. O ka se manaia, fai mai le faamatalaga, faauta ua suia lou tiga tele i le filemu. Na e finagalo e laveai au i le lua e faaumatia ai au, auā ua e lafoaina au agasala. O nei mea uma lea tatou te talanoa i tusi ia ua avatu, o lo o aumai ai, o lona loto lena Samoa, ma lona finagalo lena. O ai na faia? Na faia e lana pule faitoatasi. E leai se tuaiga agasala e le i mafaia e lou Atua na ia faamagalo, leaga o lana lea pule aoao e le faia e se tasi. Ae fai mai e loloto mea na e faia, e le mafai ona e faia, ou tau atu ia te oe, e leai se mea e le mafaia e lou Atua lea tatou te talanoa ai, na te mafaia mea uma. Nothing impossible with my God. E mafaia e lou Atua mea uma. Taitai oo ai le olaga leaga o le tagata i le mea la e i ai le loloto o lona alofa tunoa e faapena ona laveai mai tatou. Le i taitai oo lou leaga i le mea la e taoto mai ai le alofa tunoa o le Atua. Lea la galage talanoa ai ma faamanatu ia te tatou i lenei taeao, o ia o le Atua faamagalo pe afai e sau le tagata ma talia lona faaolataga ma na faapena na faamaualalo, e afio mai o ia se i sosoo lena mafutaga lelei ina ia maua le atoaga o lona finagalo. E mai la ia le aotelega o lenei mataupu pei ona i ai, o lo o faapena ona faamatala, e le toe aoao atu foi le tagata, e le toe aoao foi le tagata i lona uso, e faapea atu, ia outou iloa Ieova, auā e iloa au e i latou uma lava, o tagata nuu atoa ma alii o lo o fetalai mai Ieova, auā ou te faamagalo ia latou amio leaga, ma ou te le toe manatua lava a latou agasala. Vaai oe le manaia o le taimi tatou te iloa ai le faaolataga, e te iloa atoa ai ma lona loto lena, ma lona finagalo lena. E te iloa ai ona tulaga loloto, tulaga tetele, o ana aoaoga, o ana, o lona finagalo o lo o aoao mai ai tatou, ina ia olaina i tatou. Fai mai lana faamatalaga, e le toe aoao atu foi le tagata i lona uso, e le faapea atu, e le faapea atu, ia outou iloa Ieova, auā e iloa au e i latou. O le taimi, mea foi le tasi lea vaega taua, pei ona ou fai atu i le tatou mataupu i le taeao lenei, o le vaega muamua lena o aoaoga faavae o le faaolataga, o le faamagaloga a le Atua i le tagata, pei ona tatou i ai faatasi ai i lenei taeao. O lo o aumai ai le vaega sili lena. O lou faamagaloina, o lo o faapena ona galue mai lana faamagaloga, o lo o tapenaina lana faamagaloga, o lo o ia te oe lana faamagaloga, o lo o i lo le lalolagi, lou uso, lou tuafafine, le tinā, tamā, totonu o le aiga, totonu o le siomaga o le lalolagi, o lea i ai fai mai e te le toe aoao i ai, aisea? Ua iloa e le tagata le alofa o le Atua lea, ua na faamagalo, ua na faagalo, ua na lafoai, ua na aveese lau sala ma lau sala, a ua tuu tāua i lona malamalama, ua tā malamalama i lona alofa tunoa, ua tā talisapaia ai lona agalelei, ma tā faapea atu, Viia le alofa o le Atua, ona o Keriso, le mana o lona agaga, ina ua afuafua mai le faamatalaga, o tagata nuu atoa ma alii o lo o fetalai mai ai Ieova, auā ou te faamagalo iā latou amio leaga, ma outou ou te le toe manatua lava. Pei ona fai atu i se taimi ua alu, mai a le lalolagi atoa, tagata, nuu, alii, o faipule, leai se tasi e le i oo i ai le mea nei, e le o tatala i ai le avanoa nei. Se i vagana le alii o le lalolagi e le o lea ua uma ona tuupoina, pau lava lea o le tagata o lea e faapena, e leai se isi tagata e tua atu. Pau lava lea o le tagata o le alii o le lalolagi o lo o faapena ona mau pea le finagalo o le Atua, ua uma ona atofa le aso e sala ai. A o tatou o tagata soifua o lana palealii na fai, o lana galuega i ana aao na fai ai taua, na ia tapenaina ai le faaolataga i le lalolagi, mai ia le amataga ina ua pau le uluai tagata, na faanoanoa lona finagalo ma tomanatu i lana tagata o le mea pele ia te ia, ma fiafia i ai e mafuta mai i le aso uma ma lea taimi. Lea la ua misi, ua leai le mea lea sa i le faatoaga, a lea ua maua le avanoa ia te oe ma au le faaolataga ona o Keriso, ua toe maua le mea lea o le sootaga lea, ua e talanoa ai ia te ia e ava le tama, e ana o le Keriso. E te talanoa leaga o ia o le Atua mafuta. Le ala foi na manao e faalelei taua ma ia, Efeso le mataupu e lua, o lo o talanoa ai. Le ala lea o le maliu o Keriso e faalelei taua, na ia faaleleiga, na ia faia le leleiga o taua ma le Atua, na ia tuufaatasia le Isaraelu ma le nuu ese, na ia faia ina ia tasi i tatou e sa toalua, ina ia maua le mea lea e finagalo ai le Atua, ia maua e oe ma au le mafutaga vavalalata ma ia i aso uma. A o lona faalavelave, leaga e leai se mea e le mafai e le ila po o na manuminumi ona tu i luma o le paia o paia. Seiloga ua faamamaina i tatou, seiloga ua e iloa ona faamaualalo i luma o le Atua, seiloga ua tatou valaau, maua lea o le avanoa lena, faatoa maua le tatou talanoaga lelei lena ma ia. Le uiga lea o le faaolataga a Keriso mo le lalolagi lenei. O le Atua faamagalo. O le Atua na te tapenaina, o le Atua na te saunia le faamagaloga i le lalolagi atoa e maua e taua le manuia. Ne i e manatu ma e mafaufau ane ma lou iloa, o le, o le faamagaloga e mai matua, o le faamagaloga mai le faifeau, o le faamagaloga e mai fea? Mai le faipule, le palemia, po o ai lava, e aumai le Atua lana faamagaloga. Ioane, Mataio 6, fuaiupu 45 na i ai le faataitaiga lena. Afai e te faamagalo atu, afai e faamagalo tatou i matua, afai e te faamagalo matua, galuega sili na lo tatou Atua, na te faataunuuina le faamagaloga e fai e ia. Na le pau le mea tatou o le faatino. O le manaoga foi la le Atua i o tatou tagata ina ia o tatou omai e faamaualalo, ae se i faatino lana galuega alofa. Ona o Keriso ua le toe i ai se, se pa sa siomia sa va ai i tatou, a ua e faapea ava le Tama e, ona o le faaolataga a Keriso ua saunia mo oe ma au. Ia o le feau lena i le taeao. O le vaega muamua lena o le tatou mataupu, faavae o le faaolataga o le faamagaloga a le Atua ia te oe. O le mea la, e tatau ia te tatou, po o le a lava le loloto o le agasala na fai mai ai, po o le a mea lea ta, e lo e soifua ma ou ola, sa ou ola ai, o le tetee, o le muimui, o le taufaaleaga, upu vale, o mea lava, tuaiga faiga e te faia ai, matou te fiafia, matou te olioli i le Alii. Leaga fai mai le tala a Iesu, peiseai o lo o faia ia te outou, a o ia la e faiga i ai. Le ala foi lea, leaga e te le o malamalama, a o le aso e te faamaualalo ai, e iloa loa i ina, e te iloa ai le alofa o le Atua, ma e iloa lona agalelei. Fai mai ia ia, auā ou te faamagalo ia latou amioleaga uma lava ma latou agasala, ou te lafo ai foi, ou te le toe manatua. O ai la talanoa ai? Alii, o faipule ma tagata, o tagata uma lava, ou te le toe manatua. Ia, faamanuia mai le Atua i lenei taeao e ala i lana upu ua tatou faalogo ai. Ia fai le maoso ma luitau mo i tatou i lenei foi vaiaso. Tala soifua lou soifua ma sou ola i lena vaiaso. Ia, toe faaauau le vaega lona lua o le tatou mataupu tatou te talanoa ai, o aoaoga faavae o le faaolataga a Keriso mo le lalolagi mo oe ma au, ina ia avea oe ma faamanuiaga i luma o le Atua pei ona tatou ina ia manuia lau tapenaga i le aso o toe afio mai ai. Talaga a le Aposetolo Paulo tusa Tesalonia muamua, fuaiupu 13 fai mai, ia aua ne i tauleagaina i la tatou i le amio lelei i lou faatalitali atu i lona toe afio faalua mai. Aisea? A ua uma ona faamamaina i tatou. Ia manuia tele fuafuaga ma felavasaiga o lenei aso e ala i le faatasi mai o le Atua ia te i tatou i lona agalelei. Taiala pea lona mana i feau ma galuega, aemaise tiute ma faiva o feagai ai. Nai tuaa sinasina o lo latou tapuaiga mau i totonu o maota ma laoa, ia aemaise le galuega a nai auauna o lo o latou nonomanu, ia aua lenei aso ia manuia. Pena ona manuia tele lenei taeao i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le tatou polokalame lena o le mana o le Atua, e ona tatou feiloai ai i lenei taeao. Faafetai tatalo, faafetai foi feau tusitusia lenei vaiaso ma lenei aso. Paaga mo uo me masani, faamanuia tele le Atua. Aua te vave alu ese, o lo o gasolo mai ma faaauau pea tatou polokalame o le tatou alaata i lenei taeao. O le feau e taulogologo ma faapena ona tumu le utu ina ia faapena ona manuia lau tatou tapenaga ma sauniga ia o lenei aso. Faamanuia mai le Atua ona o Iesu. Amene. La tatou faaiu se tatalo. Ieova le Atua le Tama, matou toe momoli le viiga Iesu alofa. Faafetai i lau Afioga ua e faamanatu ma e aoao ma e faailoa ia i matou o le taua tele o matou olaga ma talitonu atu ia te oe na e faia, e leai se isi na faia o lau afio. E leai foi se isi o lenei lalolagi mafai ona matou i ai ua na o lau afio. E auala mai lou mana i tagata na te faatinoina. Ua uma foi na e tuumatamaga o le na te faapena na faifai ma latou le talitonu, ia ua uma ona tuu i ai le iuga pe afai e le foi mai. Ae faafetai i lou alofa ua e toe faamanatu lenei vaega taua ina ia mafai e le tagata ona ola ma manuia i le alofa o lau afio. Foi le viiga ma tumau atu i lau afio lenei taeao. Faamanuia lau auauna faatonu, susuga i le feagaiga ma le faletua aemaise foi le nofo i alo ma polokalame o le Global Kingdom TV. O au auauna o lo o tutū ma tatalo ma valaau ia manuia lenei alaata ma polokalame faaalualu. Aemaise paaga ma uo me masani i luga i Facebook faapea foi le YouTube channel. Tonu maota ma laoa i le tapuaiga mau nai auauna, i ai le agalelei nai matua, nai tuaa sinasina, i ai le agalelei o lau afio. Manuia tiute ma faiva o totoe lenei aso. Ia faamanuia mai totonu o le matou alaata Iesu. Tele ni agaga e liua ma latou lagonaina le feau o le alofa lenei aso. Ae ia viia lau afio. Le tatalo faamaualalo se upu se gagana, faamagalo ona o Iesu o matou ola e valaau atu ai nei. Amene ma amene. Ia, manuia tiute ma faiva o lenei aso.